Austrália kontinua konsolida relasaun ho Timor-Leste no sei apoia nafatin iha dezenvolvimentu nasionál. Iha ámbitu loron restaurasaun independénsia ba dala 24, Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Defeza Austrália ho delegasaun enkontru ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão no membru governu sira hodi diskute kona-ba kooperasaun servisu entre rei rua. Nune'e hafoin enkontru, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão esplika liuhusi sorumutu ne'e, governu Austrália hatudu nafatin sira-nia prontidaun atu apoia Timor-Leste liuhusi setór oioin, hodi kontribui ba dezenvolvimentu nasionál. Vise-Primeiru-Ministru Austrália, mai ohin atu hamutuk ho ita selebra 24 anos de restauração. Ne'e segunda vez mak nia iha ne'e, nia mai bainhira ita selebra 50 anos de referendu nian. Ne'ebé mai ko'alia, ko'alia hodi fó-hatene ba malu katak relasaun amizade entre Timor-Leste ho Austrália di'ak, i nia mak dehan rasik, dehan sei buka atu ita aumenta tan, oinsá maka Timor bele la'o di'ak liu. Sira akompaña hela Timor nia dezenvolvimentu, hatene katak ita halo buat ruma, maibé sei iha buat barak ne'ebé presiza atu hala'o. Ne'ebé nu'udar rai amigu ida, sira prontu atu apoia ita, iha saida maka ita bele, ita presiza, sira bele ajuda. Tanba mai hasoru malu ne'e, la'ós atu mai ko'alia saida, mas ko'alia, espresa ba malu amizade, vontade de ajuda. Iha okaziaun ne'e mós Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Defeza Austrália hateten, Timor-Leste nu'udar país demokrátiku ne'ebé nakonu ho pás no iha vizaun ne'ebé forte. And from our perspective, what we see with Timor-Leste is a democratic country that is peaceful, that is strong, that has in place the rule of law, and is beginning its development. And actually, these are enormous achievements when you compare this to other countries that have walked the same journey. Ha'u haree katak ne'e hanesan alkanse ida ke boot la halimar kompara ho nasaun sira seluk ne'ebé halo jornada hanesan Timor. And as we reflect, Australia has been walking hand in hand with Timor-Leste throughout that period. And there is an incredible affection in Australia for Timor-Leste, but also for Prime Minister Gusmão and President Ramos Horta. But we also spoke about the future and how our two countries can work more closely together in the development of Timor-Leste. Austrália nu'udar nasaun viziñu Timor-Leste nian ne'ebé durante ne'e iha kooperasaun servisu ho governu Timor-Leste liuhusi setór oioin hanesan defeza, ekonomia, mobilidade laborál no mós área sira seluk tan. Adérito Ximenes, Simão Ximenes, GMN.